Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Jun 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán sápra, uggúa moóniye, uggúa moiggáye, hóbor bekkúa, ítarar hóbor gorí félaiye. Añárattú guñça koumottí bol kéla tuitte fán. Manúic bekkín bol zikká za, manúic bekkín ikká duñdde. Te bol uriyaiyóre honó dahotte golile mottor hodo goille goille. Yá guñça koum thíyare e maiyafua uggúa morotfua uggúa e dunúa lagai di, iín aññí zigiyói buli hoói. Iíne dase aññí zigiyói buli hoóiyoré, tarár gín tará duniyairé prosar gorí 50 lak maiggé en hoóiyoré. Ei tará ui taráre fúnai, ítara decót taré fúnai, guñça dase dhikka gorí raikké koumor hamoré. Yián ekkán saizes. Yián dui tin sair dhoilla hókumote de honó Bormar aij foijjonto yiánoré kissú ekkán no nela, ki óiye de no de. Ítarare Bangladecótti Bormar mazé fargarai diyé. Kintu manúic aiyóre ek decóttu ek decót zeén goríyoré, e dase taalukati manúic ókkol ekule ekule fargarai fargari goré, en goríyoré fargaraiyóre Bormar e dase sorkaror átor mazé ehón maiyafua ba morotfua óile maiyafuare dunúzon asé, tarare saik-siyot gorér en hoór. Cek gorér en hoór. Cek goríle ó tohón héçe Rohingyar uore uçé de, kiyá Arkanor ziín cif folana dase na, iín Arkanor hókumot ziín asé, iín beggín Mok. Iíne ódode Rohingyar uore thaniyoré ekkán mosala tulibó, ze manúic ín nirohó manúic duk faiyé, híinor honó sual nái. Dóri felaiyé, folana goijjé, dasana goijjé, en goijjé, on goijjé, ziín goijjé eriya, híinor honó sual nái. Híinor honó bisaró nái, uggúa kuçót mazé honó uggúa ukiló nái de, honó uggúa manúic nái de Rohingyar. Hétolla, táile ó dhahait ói zagói, candal boni zagói. Toi, ehón manúic ín héçe zonor zoriya guñça hóbor eddíkka ói, fottí hóboror mazé yián uçí boi táikke, meérbani goríyoré hóbor yiánoré bicí no tano, nan gom asé. Ar no tano. Kiyá, yiánoré Rohingya thaimot e bagiré. E bagiré e hóboror mazé, ekkán statementor mazé juab di félai de, yiánor mazé furai giyé, tuáñra 2012-or gín aijjó, añára no fora, en hoiyé de, yián hálas. 2012-or gín aijjó añára no forai. Yá yó endilla óito lagil deri. Yiánor mazé finish, furai giyé. Ót faiyé. Rohingyare, Rohingya thaimot oró dekíle, Bormar military óite cúru goríyoré, Mok bagi, military bagi zedún asé, beggún cúru goríyoré, tará dón baade taráttu rasta nái. Bas, tará bonduk ziyada, tará akromon beci gorí faribó. Ar hom óile tará dón baade honó rasta taráttu nái. Sei tará akromon bec gorí faribó de hétolla himmot goríyoré sorkar dei, sorkar íba faiyé de. Mok bagi nuaiyé. Durottí mati fare de. Tuáñra mara nai hoódde bocók zibá niki asé Mok bagir híbaye nize baze hoiló de, hóde Musolman ókkole dhorar hóde, Mok bage 100 200 no hóde, ekzon duizon no, 100 200 300 ekkuare zodi hóde Mogor manúic ókkol hóde gile, Mogor hóde, lana kaiyappoi ókkol hóde fosín kule faraiyé de, hóde héçe dekíle, ítara hóde decóitta ókkole dhora. Toi Mogor añárar hóde decóitta ín héçe ziín hóde, Bengili ókkol ziín asé eriya híte de no hóre, ítara appoi beggíne Bengili en hoóba. Rohingya no hoóite Musolman ókkol en hoó. Bormaye ziyán estemal goijjé yían gorédde. Toi ítara hóde dhora. Ítara dhora en hoó. Toi tará bóle mana goré, tuáñra no dhoraiyó, añára tuáñrare kissú goittó aiccí de na, añára Bormar military tuaiddi. Háleke hín nize baze military. Hítarare military banaiyé, military nize baze hín. kessú Mog ókkole yó hoói fare, hísi fare. Zará support no gorér, ítara yó hoói fare, military banaiyé, ítara military. Zedin niki Rohingya dam ot zaibou goi, furi zaibou goi, hédin military ókkol zar hamotte goli zaibou goi, ibá automatic paá tháñti zaibou goi. Ín añára Rohingyar kessú murubbi ókkol, fuañijja ókkole hoóiye hotá ínoré. Yar agor agor part ziín asé, ín beggún endilla gorí óre azi giyói de, hétalla. Tóile añárattú fóti ekkán cis roiyé, añárattú decót zaibolla kucíc gorón, engori boi tákon no. Kessú din age, decór kemot mazé hortal uggúa, decóitta thíyare ezazot diyé goríbolla. Decóitta thíyare hortal goríbolla ezazot diyé. Háleke híbar zoriya ki óibo de, aró 2-3 mac baade buzá zaibo. Híbar zoriya ki óibo de, hortal híbar zoriya 2-3 mac baade safe buzá zaibo. Tóile ot fa zaibo de ki íba ki cis diyan. Añárar balai goijjé de né burai goijjé de. Fottí zone saá de nizor balai ók, yar baade nizor faida ók, híinotte ar zone tura mura faile failo, no faile honókkan kine, honó sinta nai. Duniyai udde héndilla mazé bafe de. Te eçe añárar háillaga faida ella bafibo né, tarár loiyó wá no foribo né. Te tala hoóidde ki ar 2-3 mac baade buziba. Fóti 2-3 mac no furaite añárar kessú manúic Uldasure Kutualore daka hoódde añárar kessú manúic de asé lis loiyóre añára zaibo goilla buliyóre añára saidde. Añára zaiyum budi. Kiyá zane de hítarar hamiri, UN or mazé dorhás gorón. UN or ofis kemot asé de no, UN or ofisor mazé bec bec manúic mili mili óre dorhás don, añára zaiyum budi. O kemot, he kemot, o kemot, e kemot, añárar decót añára zaiyum budi. Tuáñra añáralla karwai goró, híbaye cis iyanore uore tulibo. UN or main head office ot tulibo, Rohingya ókkole enen hoór hotá ókkol, éilla hoiyóre tulibo. Toi híinor zoriya pressure ókkol aibo. Añárattú ehón decót zaibo goillá hañsé hañsé hansabar gura gura ówa foredde, Moge añárar loiyóre hoddúr gom de yían saibólla. Moge añárar loiyóre hoddúr gom de yían saibólla. Añára te decót zai no fari de tarálla buli na. Añára citizen no faidde, decór hók no faidde, hítaralla buli. Mogolla buli ore. To añára hoddúr keéngoríyore, hoddúr power loiyore añára decót zaibolla kucíc goríyum. Añára zudi zaidde óile, añára zaidde óile Mog ókkole añárare ki goríbo? Hítara hortal goríbo, eén goríbo, eén goríbo. To ducmon honnúa duniyair mazé sábut ói zaibó goi. Yade Mog nizam mari roiyé. Kiyólla? Añára zaito sailé hítara hortal goijjíl de cis íba age, hín furan ói giyói de, hínore tulí nodóre. Yá táile añárattú húde nize bade zaito saá foredde, zaa foredde, lis diya foredde. Añára 10,000, 20,000, 50,000 nalóiye de zaibolla, eti yá endilla, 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 insaram, insaram loiyóre, tuwaiyóre, dol óiyore, UN or mazé zodi dorhás de, zaibolla nalóile, to hono zaibo de no, zaibolla háng háng gora foredde, añára demand raikkúm zaibar cót, demand rakíyore zaiyum de, hín dile zaiyum de, lekin agotte hángam. Military sorkar ziba asé, híte loi zaigói fare. NLD sorkare no loi zade, kiyá? Arkanor seat ín, Arkanor mazé beci vote NLD ye zite. Seat ín híbattú zorurot. Aung San Suu Kyi ttú seat ín zorurot. Hétolla híbaye no loi zade, báñgi diye de híbaye. Híbaye nize issue ín fagai raikké de. Musolman nize, musolmanore nize dei no fare, NLD sorkare. Ene, toi híbaye íne loi zaibo né? Te hétolla ehón military sorkar aiccé, military sorkarore pressure diyore gom kuwalai fari, añárar hók añárar loi fari, ze hoikká gorí fari, añárattú golon goisá. Golile, golto saile mottor Mog ó zaibo, Mog mati uçíbo, Moge hortal goríbo, Moge héng goríbo, Moge hong goríbo, duniyar karoboni karwai ókkol, system ókkol hoto dilla nelaiyore goríbo, tóile añára kissú Mogollai kissú hotábattára hoi fari. Ítaralla de hoiya asé, fóti ítara, ítarare tuli diye de, yián kissú hotábattára aibo. Kiyá? Moge zaito no dedde. Añárar hoilla báñgi félai de hone Moge. Hoçé? Arkanor men cóorot mazé, Aikkafor mazé. Beki Moge goijjé de. Moge kobza gorí félai de Rohingyar zobin ókkol. Hínor mazé Musolmanore Moge zobinor uore uiththó no dedde, bíçar uore uiththó no dedde. Toi cis yíanore follow gorí ore age zano foribó. Mane decór bútore asé de ítara buk goríye, hítarare ze sorkare ze engore en, hítara kessú gorí no farer. Mane dóri félaibo. Pordecót asé de hítarattú de ar theng beggún laribar surot asé. Kemot darhas dibar surot asé. Toi ítara gorók, hítara goillé decór bútore asé de ítara kessú bol faibo. Sistem íba loiyóre ham gorón sa bout zoldi. Kiyá 2-3 mac furai gilé goi, hortal zibá goittó surot nelai dil, híbar beci, híbar de asé giya ókkol neli aibó. Hínore ki hoó, híbar de asé hortal íbar miçá tal ókkol neli aibó. Híbar kessú roc ókkol neli aibó, hínor zoriya nuksan beci óibo, bacuçió beci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.